bakithi unjani umngakho bathu? Uyaphila. Yebo phela. Uyaphila. Hayi, kuhle fana manje ngiyaphonga ukukhuluma lapha. Into zabantu hayi wena ungcono wami wakwamkwanisa. Amkwanisa. Ngitsho yena lumngakho hayi lapha mbonga ukukhuluma ngcoba wona indleba ngitsho. Ungazatshela muntu. Angithi umnyeni wakho yena lo. Hambani ke nje. Inkosi. Hawu jaya. Ubethandana nalo kalokuza. Ake bathandana sibili isikhathi kwanasinga lapha kwahlupha kwindaba kokhona kwazi kwafika enduneni. Okabani gogo? Lo kanti ugwalo ale phetsha kwesifulayo. Antu lo mntwana la. Wona sangutshelwe. Tshelwanga gogo. Hayi, lapha ime nguncweba indlebe mfana mina ngiyakuthanda njengogogo wakho. Angitsho. Inhloso yikwakha. Inhloso ukuthi lihlale lindawonye kodwa lo mntwana babili kulokungumfana lapha. Anguthu gogo. Labantwana ababili lo mntaka nasi ngelo umani. Bovusa mani. Gogo unithola uhleze emzini wakhe indaba ezinjalo wona uzazela. Iya. Mana, ata yini nguncweba indlebe lapha. Suza khamba kuyekhuluma khona ukhamba ufafaza iganga lonke leli. Ungathi uzwe ngoLizabeth. Okay gogo. Bakuthi uzambingelela imakhuphe, makhuphe. Uvele kwenzwani?